Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Вериялов, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Кӑҫал 570 пин тонна тыр-пул пуҫтарса илнӗ. Тухӑҫ пӗлтӗрхинчен пысӑкрах. Чӑваш композиторӗсен хайлавӗсем Мускав кӗркунне фестивальте янӑрӗҫ. Пӗрисем тӑраниччен ҫывӑрнӑ, теприсем вӑхӑт улшӑнӑвне асӑрхаман та. Ҫӗршыв хӗллехи вӑхӑтпа пурӑнать. Украинӑран тарса килнӗ ҫынсем чӑваш халӑхне ӑшшӑн йышӑннӑшӑн, пур енлӗ пулӑшнӑшӑн тав тӑваҫҫӗ. Ҫакӑн пирки вӗсем республика Пуҫлӑхӗ патне янӑ ҫырура пӗлтереҫҫӗ. Ӑна паян правительство членӗсемпе ирттерекен ларура вуласа пачӗҫ. Канмалли кунсенче ял хуҫалӑх тытӑмӗнче ӗҫлекенсем хӑйсен професси уявне паллӑ тӑвӗҫ. Тыр-пула, пахча ҫимӗҫе пӳлмесене кӗртнӗ ӗнтӗ. Пӗтӗмлетӳсем тума та юрать. 570 пин тонна тыр-пул пуҫтарса илнӗ, пӗлтӗр 400 пин пулнӑ. Тухӑҫ пӗр гектартан 22 центнер. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи вӑтам кӑтарту 18. Ҫӗрпӳ, Вӑрнар, Патӑрьел тата Елчӗк районӗсенче хӗрӗх-хӗрӗх пилӗкшер пин тонна пуҫтарса илнӗ. Кӑнтӑр районӗсенче ҫу пуҫламӑшӗнче типӗ ҫанталӑк тӑнӑ пулсан та технологие пӑхӑнни, удобренипе ӑнӑҫлӑ усӑ курни витӗм кӳнех. Ҫӗрулми лаптӑкӗ 9000 гектара яхӑн пулнӑ. Тухӑҫ пӗр гектартан 164 центнер. Ку ытти ҫулсенчи вӑтам кӑтартуран сахалрах. Пахча ҫимӗҫ ытти ҫулсенчи чухлех. Куккурус тухӑҫӗ пӗр гектартан 50 центнер. Вӑрнарти аш-какай комбиначӗн лаптӑкӗ уйрӑмах пысӑк. 3000 ытла гектартан ҫуррине пуҫтарса илнӗ. Ҫулҫисем ҫине юр ларнӑран халӗ тӗшӗлӗх вырма ҫук, силослӑх ҫулаҫҫӗ. Анчах ҫанталӑк кӑшт ӑшӑтсанах ҫак ӗҫ патне таврӑнӗҫ. Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх, ку хӑрушӑ мар. Хӑш-пӗр ҫӗртре ӑна ҫуркунне ҫеҫ пуҫтараҫҫӗ. Ял хуҫалӑх министерстви умне тӗллев лартрӗ вӑл, куккурус лаптӑкне ӳстермелле. Ку выльӑх-чӗрлӗхшӗн тутлӑхлӑ ҫимӗҫ. Хуҫалӑхсенче ҫеҫ мар, уйрӑм кил-тӗрешре те усӑ курмалла унпа. Выльӑх-чӗрлӗх апатне кашни пуҫ валли 26 центнер хатӗрленӗ. Ку кирлинчен ытларах. Эппин сӗт калӑпӑшӗ чакмалла мар. Ку хаксене тытса тӑма тивӗҫ. Паян халӑхран пӗр литр сӗте 15 тенкӗпе пуҫтараҫҫӗ. Хӗллехи вӑхӑтра пӗлтӗр 17-18 тенке ҫитнӗ. Михаил Игнатьев республикӑра туса илекен сӗте хамӑр патрах тирпейлемелле терӗ. Ултавлӑ мелпе саккуна пӑхӑнмасӑр илсе тухакансене тупса палӑртса явап тыттармаллине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Ольга Пырочкина, Сергей Рябчиков. Район пуҫлӑхӗсемпе ирттерекен видеоконференцире ҫитес виҫӗ ҫулхи республика бюджетне уҫӑмлатрӗҫ. Муниципалитетсен пурлӑхне тара панӑшӑн укҫа вӑхӑтлӑ тӳлеменнине, предприятисемпе организацисем ултавлӑ шалу йӗркипе ӗҫленине сӳтсе яврӗҫ. Кӑҫал тӑхӑр уйӑхра пӗлтӗрхи ҫак тапхӑрпа танлаштарсан налук пуҫтарасси 2% ӳснӗ. Вӑл 18 миллиард тенкӗрен те иртнӗ. Ҫав вӑхӑтрах 300 миллион тенкӗ пуҫтарса ҫитермен. Урӑхла каласан, Чӑваш патшалӑх бюджечӗ виҫӗ ача-пӑча сачӗ ҫухатнӑ. Калӑпӑр, 2010-мӗш ҫулччен республикӑна вӑрман тата ҫӗр пурлӑхӗпе усӑ курнӑшӑн пӗр пус та тӳлемен. Ҫавӑнпа ку ӗҫе суд приставӗсемпе налук инспекторӗсене ытларах явӑҫтармалла терӗҫ. Ҫитӗнӳсем те пур. Муркаш районӗнчи ку ыйтупа ӑнӑҫлӑ ӗҫленине палӑртрӗҫ. Атӑл хӗрринчи 118 лаптӑка каялла тавӑрма пултарнӑ. Халӗ вӗсемпе нумай ачаллӑ ҫемьесем усӑ кураҫҫӗ. Видеоҫыхӑнупа канашлӑва хутшӑннӑ район пуҫлӑхӗсенчен муниципалитет пурлӑхне тара парас ӗҫ еплерех пынине ыйтрӗ Михаил Игнатьев. Шел те, час-часах вӗсемпе тӳлевсӗр усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Ултавлӑ меслетсемпе усӑ курса предприятисенче, организацисенче шалӑва туллин тӳлемен тӗслӗхсем те тӗл пулаҫҫӗ. Ун пек йӗркесӗрлӗхсем ҫинчен вӑхӑтра систерме сӗнчӗ республика Пуҫлӑхӗ. Кӑҫалхи 10 уйӑх пӗтӗмлетӗвӗ тӑрӑх 546 пин тӑваткал метр ҫурт-йӗр тума палӑртнӑ. Улатӑр, Канаш хулисенче, Ҫӗмӗрле, Вӑрнар районӗсенче планран кая юлаҫҫӗ. Ҫут ҫанталӑк пӑтӑрмахӗсене пула ҫутӑсӑр юлнӑ урамсене тимлӗх уйӑрма хушрӗ республика Пуҫлӑхӗ. Ҫиелтен ӗҫлекен подрядчиксене вӑхӑтра тупса палӑртса ӗҫе вӗҫне ҫитерттерме сӗнчӗ. Электропралук ҫывӑхӗнчи ӳсекен йывӑҫсене касмалла. Унсӑрӑн ялсемпе хуласенче татах авариллӗ лару-тӑру сиксе тухма пултарать. Регина Кубайкина, Евгений Анисимов, Республика. Алимент, коммуналлӑ пулӑшушӑн е кредит вӑхӑтра тӳлемесен автомобильсӗр, телевизорсӑр е карас телефонӗсӗр тӑрса юлма пулать. Суд приставӗсем ҫапла майпа парӑмсене тавӑраҫҫӗ. Шупашкарти Мускав районӗнчи приставсем акӑ ҫак кунсенче парӑма кӗнӗ 300 яхӑн ҫын патне килне кайнӑ. Анчах парӑма шыраса илекенсене хӑшӗ-пӗри хапал мар. Суд приставӗсене хӑйсен ӗҫне тума чӑрмантарнӑшӑн тӑватӑ ҫын тӗлӗшӗпе протокол ҫырнӑ. Вӗсен пин ҫурӑ таран штраф тӳлемелле пулӗ. Пурӗ рейд вӑхӑтӗнче 190 пин тенкӗ укҫа шыраса илнӗ. Ҫичӗ ҫыннӑн пурлӑхне арестленӗ. Вӑл шутра кил-тӗрешри техника, карас телефонӗсем. Маларах вара суд приставӗсем ҫакӑн йышши рейд вӑхӑтӗнче сакӑр автомобиль арестленӗ. Вӗсенчен иккӗшне туртса илнӗ. Ҫакӑн йышши мелсем кивҫенсене тавӑрма самай пулӑшаҫҫӗ. Акӑ пӗр тӗслӗх ҫеҫ. Lexus автомобиль хуҫи 4000 яхӑн штраф тӳлемен пулнӑ. Машинӑна туртса илессине пӗлсессӗнех 8000 тенкӗ ҫийӗнченех тӳлесе татнӑ. Вӗсенчен 4000 ӗҫе пурнӑҫланӑшӑн тӳлекен укҫа. Ҫул ҫине тухсан тимлӗхе ҫухатмалла мар. Аварисенче ачасем шар курни вара самаях шухӑшлаттарать. Кӑҫалхи 9 уйӑхра республикӑра ачасемпе ҫыхӑннӑ 170 авари регистрациленӗ. Пилӗк ача вилнӗ, 184-шӗ аманнӑ. Ачасене асӑрхаттарас тӗллевпе полици ӗҫченӗсем тӗрлӗ рейд ирттереҫҫӗ. Хальхинче вӗсем тум ҫине ҫакмалла ҫутатакан паллӑсем пирки каласа пачӗҫ. Ачасем ытларах чухне автомобильте ятарлӑ кресло пулманран тата ҫул урлӑ каҫнӑ чухне шар кураҫҫӗ. Пӗрремӗш тӗслӗхре аслисем айӑплӑ пулсан, иккӗмӗшӗнче вара пӗчӗкскерсем тимлӗ пулманран, юраман ҫӗртен каҫнӑран шар кураҫҫӗ. Пӗчӗкскерсене ҫул ҫинче асӑрхама та йывӑртарах. Ҫавӑнпа та халӗ курткӑсене ятарлӑ ҫутакан хӑюсемпе кӑлараҫҫӗ. Ун пек тума ҫук пулсан вара паллӑна сумка е тумтир ҫине ҫакма май пур. Кун пирки полици ӗҫченӗсем ятарлӑ рейд вӑхӑтӗнче каласа пачӗҫ. Операци транспорт ытларах ҫӳрекен автоҫулсем ҫинче, халӑх ҫул урлӑ каҫакан вырӑнсенче, вӗренӳ учрежденисен ҫывӑхӗнче иртрӗ. Шӑпах кунта инкек йышлӑ. Рейд вӑхӑтӗнче ҫул-йӗр инспекторӗсемпе студентсем тӗттӗмре курӑнакан паллӑсем валеҫрӗҫ. Операци вӑхӑтӗнче ачасене ятарлӑ креслосӑр турттарнӑ тата хӑрушсӑрлӑх пиҫиххийӗ ҫыхман 27 тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Водительсене ҫул-йӗр правилӑсене пӑснӑшӑн 3000 тенкӗ таран штрафланӑ. Япӑх куракан ачасене тантӑшӗсемпе тан аталанма вӗренме йывӑртарах. Ку е вӑл информацие интернета кӗрсе е кӗнеке уҫса пӗлеймеҫҫӗ вӗсем. Апла пулин те ӑс-тӑнне аталантарма аслӑ шкулсенче пӗлӳ пухма ӗмӗтленеҫҫӗ вӗсем. Ку енӗпе шашкӑлла шахматла выляни самай пулӑшать теҫҫӗ. Ҫавӑнпа ҫулсерен сусӑрсем хушшинче ӑмӑрту иртет. Ӑмӑртӑва кӑҫал 35 ача хутшӑнчӗ. Вӗсем хушшинче самай пысӑк ҫитӗнӳ тунисем те пур. Пиллӗкмӗш класра вӗренекен Анастасия Павлова кӑҫалхи Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑрту ҫӗнтерӳҫи. Иртнӗ уйӑхра вӑл Адлерти тупӑшура пӗр ылтӑн тата икӗ бронза илнӗ. Настьӑн унта аслисемпе тан тупӑшма тивнӗ. Ҫӗршыв шайӗнчи ӑмӑртусенче палӑрнӑ ҫамрӑксем кунта татах пур. Ӳсӗмне кура вӗсене икӗ ушкӑна пайланӑ. 12 ҫула ҫитменнисем тата аслӑраххисем. Шашкӑлла выляни ачасене внимательность ӳстерет, вырӑсла каласан рациональное мышление аталантарать и расчет шутлама, инҫе шутлама вӗрентет. Кайран вӗсене пурнӑҫра та вӑл пулӑшма пултарать. Ҫавӑнпа эп вот каласшӑн, унчченхи чемпионсем, вӗренсе пӗтернисем, унта хӗрачасем те, арҫынсем те пур, арҫын ачасем, вӗсем пурте института кӗтеҫ. Андрей Унтин шучӗпе тӗрлӗ шайри ӑмӑртусене хутшӑнни, унта ҫӗнтерни ачасене хавхалантарать. Сусӑр ачасемшӗн вара ҫав тери пӗлтерӗшлӗ ку. Надежда Яковлева, Анастасия Иванова, Сергей Рябчиков, Республика. Чӑваш патшалӑх академи симфони капелли чӳк уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче Мускава кайма хатӗрленет. Морис Яклашкин ертсе пыракан капелла тӗнче шайӗнче иртекен Мускаври кӗркунне 36-мӗш фестивале хутшӑнать. 2008-мӗш ҫултанпа унта вӑл кӗтнӗ хӑнасенчен пӗри. Ҫӗнӗ ҫыран патнелле ҫак каларӑша тӗпе хурса пурӑнать капеллӑн тӗп дирижерӗ, Раҫҫей халӑх артисчӗ Морис Яклашкин. Ҫавӑнпа кашни уйӑхра ҫӗнӗ программа унӑн. Мускавра иртекен тӗнче фестивальне чӑваш халӑхӗн паллӑ композиторӗсен хайлавӗсене суйланӑ Юрий Григорьев, Михаил Алексеев, Анисим Асламас, Владислав Агафонников. Чӑваш халӑхӗн пуянлӑхӗпе эпир паллаштармасан урӑх камӑн вӑй-хал ҫиттӗр, тет унӑн ертӳҫи. Ҫавӑн пекех Андрей Шпайда хӑйӗн эскиз хайлавне чӑваш капеллине выляма шаннӑ. Флейта хӗлӗх оркестрӗ те хӑйсен хӑйне евӗрлӗ янравлӑхӗпе савӑнтарӗҫ. Симфони оркестрӗ артистсем пӗрмаях кичемленсе залра репетици ирттерсе ларни ӗҫ мар вӑл. Кашни артистӑн тухса ҫӳрес килет, хӑйӗн мастерствине кӑтартас килет, хӑйӗн пултарулӑхне кӑтартас килет. Ҫавӑн пекех пӗтӗмӗшле оркестра илсессӗн те оркестрпа виҫ тухса курмалла. Хамӑр искусствӑна кӑтартмалла. Кӑтартмалла. Ҫавӑнпа та ҫав тухса ҫӳрени, хамӑр пултарулӑха кӑтартни, хӑш-пӗр ҫине даже йӑнӑшсем ҫине пырса тивме лекет. Чӳк уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче иртекен концерта Мускаври ентешсем йышлӑн хутшӑнасса пӗлтернӗ. Ҫавӑн пекех Мари Республикин йӑхташӗсем те Андрей Эшпай хайлавӗсемпе паллашасшӑн. Чӑваш Енре пурӑнакансем фестивальти хӑш-пӗр ӗҫпе чӳк уйӑхӗн 19-мӗшӗнче иртекен концертра киленме май пур. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика. Ӗнер пирӗн ҫӗршыв хӗллехи вӑхӑта куҫрӗ. Ку пире пӗр сехет нумайрах ҫывӑрма май парать. Ҫӗршыв экономикишӗн вара талӑкӑн ҫутӑ тапхӑрӗ пӗр сехете тӑсӑлни ҫав тери пӗлтерӗшлӗ теҫҫӗ. Ку энерги перекетлеме май парать. Текех ҫуллахи вӑхӑта куҫмӑпӑр. Чӑваш Енре пурӑнакансем ҫак улшӑнӑва мӗнле кӗтсе илнӗ-ши? Шупашкар урамӗнче ыйтса пӗлтӗмӗр. Нумайтарах ҫывӑртӑмӑр паян. Ҫывӑрса тӑранӑ, питӗ лайӑх пулчӗ пире. Вӗренме те кӑмӑлпа. Вӗренме те кӑмӑлпа килнӗ, аха, ҫавӑн пек. Лайӑххи то, что ирхине ҫутӑрах тӑма, ҫӑмӑлрах. Ну, ҫав анчах, а вот ним те. Кирлӗ, кирлӗ, питӗ лайӑх. Питӗ лайӑх куҫарни. Мӗншӗн кирлӗ-ши? Ой, лайӑх вӑхӑтра кайма пулать ӗҫе. Пуринчен те лайӑх. Ытлашши нимех те разницине туймарӑмӑр. Кирлӗ. Ман хамӑн ҫемьери ачасем те, внуксем те ҫавна япалана кӑмӑлласа йышӑнчӗҫ. Мана хама килӗшет вӑл. Килти ҫут кун вӑхӑтӗнче ытларах ӗҫ тума май парать. Эпӗ чӑнласах та ӑна хапӑл туса кӗтсе илтӗм. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.